Umphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko kweli umnumzana Zizi Kodwa uzibophelele ngelithi uzakumilisela igqiza elikhethekileyo leengcali elizakunika umkhomba ndlela ngokwenza ibhol'ekhatywayo yabasetyhini kwakunye nebhola yomnyazi zibekwinqanaba eliphezulu bakwazi ukuhlawulwa kwaye bafumane uwonga abalifaneleyo. Umphathiswa uvakalise oku ngethuba besindleke isidlo ngale ntsasa neqela leBanyana Banyana kwakunye neqela lesizwe lebhola yomnyazi eRhawutini. Kwilinge lokwethulela umnqwazi amaqela esizwe yabasetyhini kwezemidlalo kweli, umphathiswa wezemidlalo umnumzana Zizi Kodwa usindleke isidlo sakusasa neqela leBanyana Banyana kwakunye nelebhola yomnyazi, nalapho ebesithi ngamana kula maqela omabini ngenkqubo yawo yokuphakamisa iflegi yeli loMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yabasetyhini nakwindebe yehlabathi yomnyazi ebibanjelwe kweli kutshanje. There is a need for South Africa to have a blueprint to develop women's football and netball. I intend, Madam President Cecilia, to set up a panel of experts on netball and football to lead the establishment of this blueprint. Ukanti usekela kapteni weBanyana Banyana uThembi Kgatlana uthi bengekho lula kakhulu kwaliqela ukufikelela apho lifikelele khona. They undermined us, they looked us down, but it was the fighting spirit that we had in us to represent the country that led us to qualify. Ukapteni weqela lomnyazi leli uBongi Msomi uthi nangona kukuninzi okwenziweyo ukubaxhasa kodwa kusekuninzi ekumele kwenziwe. Hope really that everyone sitting here can actually maybe stop taking us even more serious and actually really taking the step of making our sports professional, because we really deserve that, I believe. Umnumzana Zizi Kodwa uxolisile kula maqobakazana ngamanzithinzithi agqithe kuwo phambi kokuba athabathe inxaxheba kwindebe yehlabathi.